hiduplah seekor burung hantu muda bernama Oli. Oli adalah hewan nokturnal, artinya ia aktif di malam hari dan tidur di siang hari. Karena jadwal tidurnya ini, Oli sering merasa kesepian karena tidak punya teman untuk mengobrol saat malam tiba. Tidak jauh dari pohon tempat Oli tinggal, ada sebuah kolam kecil. Di sana hiduplah seekor katak hijau bernama Kiko. Kiko adalah katak yang sangat ceria dan suka sekali bernyanyi. Suatu malam bulan bersinar sangat terang. Oli sedang duduk di dahan pohonnya merasa bosan. Tiba-tiba ia mendengar suara dari arah kolam. Kung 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 kung. Suara Kiko bernyanyi dengan riang. Oli penasaran lalu terbang rendah mendekati kolam. Hei katak, suaramu nyaring sekali. Kenapa kamu tidak tidur? Ini kan sudah malam, tanya Oli. Kiko terkejut, lalu mendongak. Hai burung hantu, aku memang suka bernyanyi di malam hari. Apalagi kalau udaranya sejuk setelah hujan. Kamu sendiri kenapa belum tidur? Aku Oli, aku memang bangun di malam hari dan tidur di siang hari, jawab Oli ramah. Aku sering kesepian, tapi malam ini aku senang bisa mendengar nyanyianmu. Kiko tersenyum lebar. Kalau begitu, panggil saja aku Kiko. Mulai sekarang kita bisa berteman. Aku akan menemanimu bernyanyi dan kamu bisa menceritakan kisah-kisah seru dari atas pohonmu. Sejak malam itu, Oli dan Kiko menjadi sahabat baik. Oli tidak lagi merasa kesepian dan Kiko punya pendengar setia yang selalu memuji mainannya. Sejak malam itu, Oli dan Kiko menjadi sahabat baik. Oli tidak lagi merasa kesepian dan Kiko punya pendengar setia yang selalu memuji nyanyiannya. Meskipun mereka berdua adalah hewan sangat berbeda, yang satu bisa terbang di udara dan yang satu suka melompat-lompat di air. Mereka saling menghargai dan melengkapi. Jadi, amanat dari cerita kali ini adalah menghargai perbedaan setiap makhluk yang diciptakan unik dengan kelebihannya masing-masing. Seperti Oli yang bisa melihat kegelapan dan Kiko yang pandai bernyanyi. Kita harus saling menghargai perbedaan tersebut agar tetap senantiasa bisa hidup rukun. See you!